Power outlet all new RAS bagian tengah dan belakang mati atau tidak berfungsi. Power outlet depan. Berfungsi normal. Power outlet tengah. Charger HP mati, tidak berfungsi. Power outlet belakang. Power outlet belakang, charger HP mati, tidak berfungsi. Ada beberapa penyebab yang mengakibatkan power outlet tengah dan belakang mati, tidak berfungsi. Namun penyebab yang sering terjadi adalah karena sikring, ICC, relay putus, atau open circuit. Lalu, di manakah lokasi sikring tersebut? Tarik bukaan kap mesin. Buka kap mesin. Buka cover fuse bulb. Cabut sikring dengan puller atau tang lancip. Sikring putus atau open circuit. Pasang sikring atau fuse baru. Cek kembali power outlet tengah. Charger HP sudah nyala, power outlet tengah sudah normal kembali. Charger HP belakang juga sudah normal kembali. Demikian penjelasan dari saya tentang bagaimana cara mengatasi power outlet tengah dan belakang mobil all new RAS yang mati. Semoga bermanfaat. Mohon maaf atas segala kekurangan. Barakallahu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.